Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ala ma nawa bihi syekhuna al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharat dahirin radhiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin wa qala radhiyallahu an. Dan baca olehmu pada ketika hendak tidur itu. Bismika Rabbi wada'tu jambi wa bismika arfa'uhu faghfir li dhanbi. Allahumma qini azabaka yawma tab'atsu ibadak. Allahumma bismika ahya wa bismika amut. A'udzu bika min syarri kulli dzi syarrin wa min syarri kulli dabbatin anta akhidun binasiyatiha. Antal awwalu falaysa qablaka syai'un wa antal akhiru falaysa ba'daka syai'un. Allahumma anta khalaqta nafsi wa anta tatawaffaha laka mamatuha wa mahyaha. Allahumma in amattaha faghfir laha wa in ahyaitaha fahfazha bima tahfazu biha ibadakas salihin. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Allahumma ayqizni fi ahabbis sa'ati ilaika wasta'milni bi ahabbil a'mali ladaika allati tuqarribuni ilaika zulfa wa tub'iduni min sakhatika bu'da. Wa as'aluka fa'atini wa astaghfiruka faghfirli wa ad'uka fastajib li. Itu bacaan hendak guring. Kita disuruh untuk bebacaan, yang artinya kita arti Bismika Rabbi wada'tu jambi. Dengan rahmat dan pertolongan Engkau wahai Tuhanku, wada'tu jambi, ulun letakkan tubuh ulun. Bismika, dan dengan rahmat pertolongan Engkau, arfa'uhu, ulun mengangkatnya. Faghfirli dzambi, ampuni ya Allah dosa ulun. Allahumma qini azabaka yauma tab'atsu ibadaka. Ya Allah, paliharakan ulun dari azab pian pada hari dibangkitnya seluruh hamba-hamba pian. Allahumma bismika ya Allah, dengan rahmat dan pertolongan Engkau ahya, ulun hidup, wa bismika amut, dan dengan rahmat dan pertolongan Engkau jua ulun mati. A'udzubika, ulun berlindung dengan pertolongan pian, min syarri kulli dzi syarrin, daripada segala bentuk kejahatan. Wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhun binasiyatiha, dan berlindung daripada kejahatan seluruh makhluk, seluruh binatang yang Engkau menguasai mereka. Antal awwalu, pianlah orang yang awal, yang sudah ada. Falaisa qablaka syai'un, tidak ada yang mendahului Engkau oleh sesuatu pun. Wa antal akhiru, dan Engkaulah yang akhir. Falaisa ba'daka syai'un,
maka tidak ada sesudah engkau oleh sesuatu pun, yakni kekal. Allahumma anta khalaqta nafsi wa anta tatawaffaha. Ya Allah, engkau yang telah menciptakan diri ulun dan engkau juga yang mewafatkannya. Laka mamatuha wa mahyaha, milik engkaulah kematian dan kehidupan. Allahumma in amattaha faghfir laha. Ya Allah, jika engkau mematikan akan diri ini maka ampunilah. Wa in ahyaitaha, dan jika engkau masih memberikan umur untuk hidup, fahfazha, maka jagayakan. Bima tahfazu biha ibadakas salihin, sebagaimana engkau menjagakan hamba-hamba engkau yang salih. Allahumma inni as'aluka, ya Allah, sesungguhnya ulun meminta kepada engkau al-afwa wal-afiyah, keampunan, kemaafan dan keafiatan, fit dunya wal akhirah, baik di dunia maupun di akhirat. Allahumma aiqizni, ya Allah, bangunkan ulun, fi ahabbis sa'ati ilaika, pada waktu yang engkau suka pada waktu itu, sebelum subuh misalnya. Wasta'milni bi ahabbil a'mali ladaika, tolongi ulun mengerjakan amal yang paling engkau sukai. Allati tuqarribuni ilaika zulfa, yang amalan itu menyebabkan paraknya ulun kepada engkau separak-paraknya. Wa tub'iduni min sakhatika bu'dan, dan jauhkanlah ulun dari murka pian sejauh-jauhnya. Wa as'aluka fa'atini, ulun meminta kepada engkau maka berilah. Wa astaghfiruka faghfirli, dan ulun meminta ampun kepada engkau, ampunilah. Wa ad'uka fastajibli, dan ulun berdoa kepada engkau maka kabulkanlah. Nah, itu sederhana artinya, yang bahwasanya sebelum guring kita memandiri dulu lawan Tuhan, bepanderan dulu lawan Tuhan. Apa nang dipandirakan? Nyatanya dulu minta ampun, nyatanya dulu meminta Tuhan jangan sarik. Jadi bepandiran dulu lawan Tuhan sebelum kita guring. Karena guring ini dang sanaknya mati, entukah? Guring dang sanaknya mati. Maka orang yang melatih sebelum guring untuk memandiri Tuhan, maka kada menutup kemungkinan insya Allah matinya ditolong juga kawa memandiri Tuhan. Karena guring itu akhul maut, nah dang sanaknya mati. Sedangkan yamutul mar'u ala ma'asya alaihi, meninggalnya seseorang itu atas amalan apa nang inya suka dan hobi ketika masa inya hidup. Hobinya ketujuh berzikir, maka matinya dibawa oleh zikir. Hobinya membaca salawat, maka matinya akhir hidupnya dengan salawat. Nah, ya kan? Bahkan barang siapa yang meninggal dunia sebelum akhir umurnya ia membaca la ilaha illallah, maka orang itu masuk surga. Dan barang siapa inya mengetahui daripada makna isi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sekalipun inya kada mengucap itu kalimat, maka inya masuk surga. Ai ma'as sabiqin, yakni masuk surganya berdahulu. Nah, amalan orang bahari. Jadi apa hobinya kita? Nah, inilah kita ulah hobi sebelum guring memandiri Tuhan, ya kah? Hobi aja nang diulah nyamanai kena jar hendak mati berucap la ilaha illallah, kada kaya itu. Nya napa nang kita hobi itu nang kita baca kena hendak mati. Hobinya becatur, dijikirakan oleh tuan guru la ilaha illallah, sah nak mati. Ayo, kada kawa diusahai, kada kawa
apa bahasanya itu diulah-ulah. Karena orang yang akan meninggal dunia itu tergantung hobinya. Masalahnya kita kada tahu kita ini meninggalnya di mana, meninggalnya apabila, dan meninggalnya karena apa. Oleh karena itu hobi dan ketujuhnya kita ini nang bagamat diubah. Hobinya kita mudahan kebaikan. Nah ya kah, la ilaha illallah, la ya ada kawan nyambut la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ya. Kenapa aja guru orang ini lagi hidup jadi kada kawan nyambat la ilaha illallah nya guru bedom aja guyan cucukai lak balak lawi kalinya tepijel. Ya Rasulullah. Hobinya itu nah kada salah inya menggawi sesuatu yang mubah, cuman hobinya itu diulahlah sesuatu yang supaya mudah-mudahan ketika hendak meninggal dunia kebaikan itu yang muncul ketika malakal maut itu datang. Nah ya kah, Masya Allah, Masya Allah. Mati ayamku mati, ya hendak meninggal dunia nyebut mati ayam, hanya ketujuh besaung ayam. Tak hajat orang tak kipik di higa. Nah, kira besiger sekalinya hendak meninggal kayak ingetan ayam di saung. Nah ya kah, jadi itu tadi bang, yamutul mar'u alama asya alaihi. Meninggalnya seseorang itu atas apa nang inya ketujui semasa inya hidup. Nah ya kah, jadi banyakilah wiritan-wiritan yang bagus, banyakilah kebaikan-kebaikan, jadikanlah bacaan-bacaan yang bagus itu hobinya kita. Nah orang hobi beburdahan, insyaallah nyaman, ya Allah. Nyaman. Hobinya orang itu misalnya ketujuh bermaulidan, insyaallah meninggalnya nyaman. Hobinya orang itu suka berzikir, insyaallah meninggalnya nyaman. Nah kenapa? Nya amalan tadi nang mendorong, amalan tadi nang menolong. Ada kawa diulah-ulah. Nah imbah itu ya kah minta lawan Tuhan, mudahan kawa bangun sebelum subuh. Nah ya minimal di dalam subuh lah, malayur kada. Orang bahari hendak bangun supaya songsong itu, dan apabila inya hendak bangun orang mangatok bental bahari. Ya kah? Mangatok bental. Berapa kali kita mengatok jam saya itu pacangan bangun. Misalnya hendak bangun jam 3, tok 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 bental gerak aku jam 3. Nah pasani bental, ya kah, pasani bental. Nak bangun jam 4, katok 4 kali bentalnya nih. Kenapa jadi bental dikatok kada bentalnya? Pang nang disuruh menggerak ada orang nang dipandiri di situ. Siapa? Kisahnya mana ya memandiri bental, padahalnya memandiri si ampun bental. Nah minta ya kah, jaka ibarat main terombol tuh beban bujur ya meminta ke bental, maksudnya minta ke Tuhan juga. Nah beban gitu. Nah ya kalau biji kada cukup hendak mahantok raja nih kada kawa langsung, ya kalau jadi harus beban mainnya. Nah bisakah main terombol ini lah nang tahu-tahu tang bahari itu main. Ya Rasulullah. Ya kalau nah catok bental. Lawan syaratnya sebuting, jangan sampai lawan bental ini tahwal. Apa maksud tahwalnya? Bisa juga ketika inya menggerak lawan kita, kita kada mau bangun. Nah digeraknya sudah jam 3, digeraknya jam 4, kita kolir bangun, isok bisa jaranya menggerak. Nah sama itu bental merajurnya. Bangun naik takijet AWC satu mat makameh, ya kah. Untung masuk guringnya pulang sedin. Maju bental kada dihargainya unda menggerak. Nah ya kalau lah ya nang bisa kasih lahu bental ka jurang beri itu bisa dipilas bental sako. Itu sako aja bang lah sako. Adanya nang bental memilas di Pak. Ya nang jamur orang. Artinya mah hargai bental nih dibagusi, dirapii, diharumi pulang hanyar minta pulang. Nah ya kalau Masya Allah, Masya Allah. Kan ya kah?
Sama itu tuh kita disuruh sebelum guring untuk memandiri dulu lawan Allah Ta'ala. Minta ampun kita lawan Tuhan karena kebanyakan berisi dosa. Minta banyak berharap kita lawan Tuhan karena amalan kita kada sebagus yang kita kerjakan yang dikehendaki Tuhan. Kemudian setelah itu maka baca olehmu ayatul kursi. Nah disuruh kita imbah bacaannya paling handap bacaan guring kita tahu aja sudah bismikallahumma ahya wa bismika amut tuh minimal bacaan guring ya kah memandiri Tuhan nah pian jua Tuhanai nang mahidupakan pian jua nang mematiakan tuntung itu mun hendak menambah baca ayat kursi nah, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wa la nawm. Apa fadilatnya orang yang membaca ayat kursi dijagakan daripada segala kejahatan-kejahatan. Aman, diamanakan oleh Allah Ta'ala daripada segala kejahatan. Maling jar guru bahari maling kada mau masuk. Nah, ayat kursi apalagi hatan membaca ayat kursinya kada mau maling masuk. Iya kah? Maka ayat pulang lah kayak Allahumma maling di atas nih dihatap ilaha illa huwal hayyul qayyum jar maling Allah Allah maling mah Allah akan di atas ngul aja maling kada guring lagi ini ya kah ada jar orang bahari ma'amalakan ayat kursi saben malam ayat kursi ini dibaca sidin nak guring. Tah kenapa malam itu membaca ayat kursi kangangantukan kada sampai tuntung membaca. Nah, ya nang sawat jer maling tuh masuk ke rumah. Rupanya si Din tadi tak kijat, tak bangun, menyambung ke ayat kursi nang kada habis kada tuntung membaca tadi. Sekalinya maling hendak keluar kada tetamu lawang. Maling kada tetamu lawang. Karena ayat kursinya dituntung akan si Din. Cuman ini bahaya juga bang lah malingnya sawat masuk ya malingnya sawat masuk ada dapat keluarnya pulang jalannya ya kalau lah masya Allah hen ayat kursi ya kalau dan amanar rasul hingga akhir surah nah sama tuh dijaga akan Tuhan juga dan baca olehmu qul huwallahu ahad dan qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Nah, ya kah ini Fatihah 4 nang semalam tah. Ya kalau tiapakan ke tangan, sapuakan ke muha, sapuakan ke awak ya kah tekes mana tangan kita sampai. Insyaallah dijagakan daripada segala penyakit. Nah, dan dihindarkan daripada sihir dan jampi-jampi ya kah. Bagus tuh diamalkan ya kah. Dan surah Tabarakalladzi biyadihil muluk. Nah baca pulang surah Tabarak ya ada jadi guring sedin. Banyaknya guru nang dibaca jar membacanya ya kalau anu kadusan nang handak guring tuh Imbah Isa tuh baca ya kalau handak guring juga ngarannya sudah tuntung gawian. Apa fadilatnya Tabarak ada hancur di kubur. Nah, ini wani sing tabuk nih. Wani sing tabuk aja orang yang mengamalkan Tabarakalladzi itu kada hancur di kubur cuman jangan gen kada usah ditabuk gen. Artinya saking hebatnya ya kalau lah kayaknya tabuk tamu kada hancur kubur tadi mayatnya takuni orang ketujuh min mengamalkan Tabarak aja orang kada orang ini amalannya ketujuh makan iwak wadi sekalinya wadi wara ya kalau lah harap pada formalin tahu bujur kadanya itulah kada tahu itu Tabarak ya kalau lah nah ini mun hendak menambah dalam kitab Kasyifatus Saja nah Syekh Nawawi Banten Sidin di situ menambahi ada sebuah hadis membaca qul huwallahu ahad itu 100 kali sebelum guring. Nah, banyak bener lah. Cuman ngaran hendak tadi ya kalau ngaran hendak beramal jadi mun hendak menambah amalan qul huwallahu ahad 100 kali.
Apa jar Nabi fadilatnya? Maka orang ini bisa dipastikan masuk ke dalam surga. Nah, ya teh. Jadi 100 kali qul huwallah. Hendak menambah lagi misalnya baca qul ya ayyuhal kafirun. Nah, ini tahandap pam ya kalau qul ya ayyuhal kafirun. Dalam kitab itu kata Ibnu Abbas, surah nang paling setan itu sarik adalah surah qul ya. Jadi di antara beberapa surah dalam Al-Qur'an itu nang setan toh iblis paling sarik surat itu surat qul ya ayyuhal kafirun. Karena orang membaca qul ya ayyuhal kafirun itu diamanahkan Tuhan dari syirik. Syirik. Nah, jadi kada mau mati syirik. Orang nang ma'amalakan qul ya ayyuhal kafirun. Cocok kita orang Kalimantannya kalau bila berjamaah qul ya qul huwallah hantupan ya kah? Nah, inya nyaman, di samping nyaman fadilatnya gonol ya kalau lah. Sampai cucu tuh kau menangguh pasti kayak ini qul ya qul huwallah aja. Nya amalan ya kalau lah. Entah singgung kayaknya yang mau ubah kayak Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Oh itu aja maanggap aja cocok. Maanggap kayak Allahu Akbar. Kada hafal juga kayak Yasin sekalinya. Dikasih Yasin bener ya. Iya kah? Kan qul ya ayyuhal kafirun. Harat sekalinya karena jar isinya itu semata-mata tauhid. Nah, lalu iblis ini sarik. Syaitan sarik kita membaca qul ya tuh. Han, luar biasa lah. Apalagi semalam ada salawatnya ya kalau yang sudah dipelajari oleh Tuan Guru Fadli Karaton, mudahan sidin sehat panjang umur ya kah? 15 kali sebelum guring. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ad-durril azhar wal yaqutil ahmar wan nuril azhar wa sirrillahil akbar 15 kali. Bila mengamalkan itu insyaallah dengan rasa rindu ini akan bertemu dengan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, karena jar Nabi man ra'ani fil manam faqad ra'ani, bila inya melihat bermimpi lawan aku, bermimpi melihat aku, maka inya bujur-bujur bermimpi melihat aku. Nah, artinya kadada yang kawa menyerupai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iblis kada kawa nyerupa. Nah, ya kah? Dan hendaklah engkau banyakkan berzikir hingga tertidur. Nah, itu berzikirlah dibarisi. Nah, ya kalau berzikir. Karena tersalah baca banyakkan bejakar aja. Nah, timbul menjapai jakar aja kena. Tuh tunggal aja nang besang kadi nyapai jakar tuh. Ya kah? Jadi banyak akan berzikir apa nang bisa kita, ya kah? Kaulah sedikit dihampuli anunya. Kabaratan. Dan sunat tidur itu atas toharah, suci daripada hadas kecil. Nah, hadas kecil itu cara bersucinya berwudu. Semalam bilanya orang itu takutan batal tegatok bini takutan batal tegatok laki, maka pakailah wudunya wudu Imam Maliki, ya kah? Yang mana perbedaan wudunya hanya pintangan menyapu kepala. Menyapu kepala kita Imam Syafi'i itu sebahagian. Kalau Imam Maliki itu menyapunya seluruh kepala. Nah, jadi seluruh kepala disapu, ya kah? Sebijian. Amun nang jomblo, ya kalau aduh sehagin pakai wudu Maliki, napa junang digetok, ya kah? Wudunya tetap wudu Imam Syafi'i. Paling nang jomblo ini batal gara-gara begaru bener ya Allah. Menhandak tuh habisakan dulu gegeruannya, hanyar wudu, hanyar guring ya Allah. Barang amalan bersyukur, barang berisi sangkade. Nah, begitar sih. Ya kan, kasai lah usaha ikhtiar itu disuruh kasai herosin kah ya kalau salap napa nang orang bahari itu salap 99 ke 19 kah atau penyu panas penyu panas tak koyak bener ya. Dan hadas besar, nah bilanya bahadas besar itu mau kada mau sucinya mandi ya kalau lah. Mbah tuntung betutui dua laki bini supaya suci dari hadas besar maka mandi. Nah, cuman bilanya pacangan
darurat, mudarat atau memang dasar koler misalnya bawa baudu barang. Baudu itu kan takhfiful karohah untuk meringankan. Nah, meringankan ya kah meringankan orang nang bahadas besar bawa baudu. Orang nang imbah betutuy dua laki bini tah ya lah. Jaka ibarat makan kada makruh, minum kada makruh, hendak begawi lawan bini bahasa kada makruh karena sudah dibawa bau uduk. Nah, jadi bau uduk itu meringankannya supaya maampihi makruhnya. Mon kada mandi kada bau uduk pangguru kada apa-apa, kada berdosa tah ya kala kada berdosa. Dan jika ada taharah itu dengan tayamum sekalipun, walaupun misalnya banyu kadada betayamum. Nah, ya kala betayamum. Dalam kitab fikih itu ada pendapat ulama yang membolehkan betayamum itu apapun benda di atas bumi, ya kah? Karena kalimatnya kan fil ardi, apapun bentuk bumi, benda maksudnya bila ditapak wa bedabu kada bedabu itu boleh ditayamum makan, yaitu mazhab Imam Maliki. Nah, ya kah? Jadi tapak tilam, tapak bentel, tapak tayamum makan ya Allah. Nah, itu pendapat Imam Maliki. Cuman pendapat kita Imam Syafi'i harus bedabu. Nah, harus bedabu. Iya kah? Nah, itu guring tadi. Lawan guring itu adabnya jangan guring betilanjang. Jangan guring betilanjang. Karena guring betilanjang kata Imam An-Nasafi, guring betilanjang itu termasuk mewarisi fakir. Nang betilanjang bulat tuh kada sahalai pun ya kah basalimut kada, betukup kada, bahangayan jurang beheri. Nah, bahangayan ya kah paham juga bahangayan. Makasian Jepang ya kalau lalat mahurungi lawan nang ngapain itu karena ya kalau kacar ini melihat lalat kacar melihat lalu dihurunginya ya kalau lah nyamuk hibak di situ misalnya anu tokopi karena guring betilanjang itu termasuk mewarisi fakir. Termasuk juga mewarisi fakir makan behamburan kada diputiki. Nah, makanya orang bahari nyuruh simpun akan nasi jurang di piring, jangan behamburan. Bila kada habis rajin kakanakan kita diucapin apa ya oleh orang tua. Bila kada habis nasi jurang mati ayam. Maksud mati ayam tuh kiasan daripada orang ini pajang pakir itu maksudnya. Nah, adanya ayam, undak kada bisi ayam jer. Nah, kada bisi ayam lalu pemberangai makan ya kalau kadanya kayak itu pang tuh kiasan. Nah, ya kan ambil bahasa bahwasanya orang nang pemberang makan sampai berhamburan mewarisi fakir dia nang katapi mau datang duit ya kah tahambur nasi orang bahari sipulun jurang sipulun kasihan menangis nasi dijumput orang selama kada riget lah mun sudah takatahi lancung jangan dijumput lagi kasihan ya coba kan dah kawan. Kada. Nah, termasuk mewarisi fakir besuroi pakai suroi nang patah. Napa jadi fakir mun besuroi sawat suroi patah berarti dasar kada kawan nungkar orang fakir ngarannya ya Allah. Jadi jangan besurui nang patah acil-acil tuh nah. Ya kalau dijaga jangan sampai diengkenakan bayar barang halus gitu aja ya kalau tukar satu mat ya kah. Suroi ini suroi patah. Lawan besurui patah ngalih juga besuroi ya Allah. Termasuk jer mewarisi fakir itu mangiau kuitan lawan ngaran. Nor kamana nor aja lawan mama. Mama pakai ngaran ya Allah. Nang kuitan juga cocok bener ke pasar bungulai aja. Cocok aja pang kuitan kada melajari juga. Jadi mengiau kuitan lawan ngaran itu termasuk mewarisi fakir, apalagi lawan guru lah ngiau ngaran. Ya Rasulullah. Di antaranya juga mewarisi fakir berjalan di hadapan peguruan. Ada beizin maksudnya ya kalau lah. Mun ada jalan lain. Kenapa gerang? Karena ketulahannya itu nanang mewarisi fakir. Ada beadab ya kalau lah menduduki bakas bangku guru aja kada pendapatan di guru bahari. Kenapa gerang? Bukan gara-gara duduknya, gara-gara kada beadabnya itu nah. Ada beadabnya.
Iya kah? Nah itu tadi di antara adab-adab guring. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu taala, barang siapa berbuat yang demikian itu, niscaya naik ruhnya itu kepada arasy. Jadi bila orang tuh guring dalam keadaan suci, ya kah? Maka rohnya itu naik ke arasy. Oh cocok, mun orang tuh beudu mimpinya bagus-bagus. Karena naik rohnya, ya nang berdapat wali, berdapat ulama, berdapat orang saleh, ya kah? Berdapat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cocok orangnya bila suci itu rohnya naik. Nyakan jer dalam kitab itu, roh itu di awak kita ini terbagi kepada dua. Ada yang namanya ruhul yaqazah. Nah, yang kedua ada ngarannya ruhul hayah. Ruhul yaqazah bilanya keluar teguring. Ruhul hayat bilanya keluar meninggal. Wafat, mati maksudnya. Ya lah. Nah jadi orang nang rohnya itu beudu ketika sebelum guring, maka orang itu rohnya roh yaqazah tadi berjalanan ke atas. Kadang nang sekitar di bawah aja tuh berjalanan ke atas. Makanya bertemu lawan orang-orang nang bagus dan mimpinya pun mimpi bagus, ya kah? Nah itu roh dua sekalinya roh itu. Nang alih itu rajin lah orang nang dipatok ular. Ya Allah, orang dipatok ular tuh terkadang padahal belum mati, disangka mati. Apa ngarannya mati? Apa ngarannya itu? Ya mati kamarian, mati suri ya Allah. Padahal orangnya belum mati, disangka mati. Nah, orang memandi sudah, mangapani sudah. Sekalinya rupanya racunnya hilang, ya kah? Nang ular tadi. Sudah netral, bebangun pada bukahan orang. Padahal orang kada mati, kada mati suri bener ya, mati suri. Jar guru bahari waktu di Banjar sekolah di pondok pesantren Nurul Jannah, Ustadz Hamdani ngaran sidin, dan sidin sehat panjang umur. Jar sidin bila dipatok ular itu kita berdahuluan memakan rumput. Jadi kita nih misalnya dipatoknya, naudzubillah panglah mudahan jangan. Apalagi bercita-cita dipatok ular hidup, jangan. Dipatoknya, maka cari rumput, langsung rumput tadi kunyah taguk. Karena jar berdahuluan lawan ular tadi, bila terdahulu ular memakan rumput, maka terdahulu kita mati. Bila terdahulu kita memakan rumput, terdahulu ular tadi mati. Karenanya sama-sama kepanasan. Nah, sama itu. Cuman kada bisa jawab lagi ulun mencoba. Ya Allah. Papadah sidin tuh diantaranya. Ya kah? Ya bilanya orang mati suri itu buhan pamandian biasanya paham aja sudah cara mengetahui orang itu bujur mati kah kada kah. Di antara penciriannya cabut rambutnya. Rambutnya nah cabut sebilah. Bilanya dicabut bebuhul itu ada kulit kepala itu 4. Itu berarti orang ini masih hidup lagi. Nah, bilanya dicabut kada 4 buhul kulit kepala nih, itu ciri meninggal. Ciri lah ciri. Nah, apalagi dicabut akai aja itu makinnya hidup. Itu makinnya hidup, jangan dikubur-kubur anak orang. Ngalih itu kalau gundul nah nih ngalihnya. Mudahan jangan dipatok ular aja pun gundul deh. Mati suri ngalih orang menciri. Ya Rasulullah. Ajab seorang gundul. Ada kalau lah. Nah sama itu tadi. Jadi rohnya bila bersuci itu naik berjalanan ke arasy. Ya orang bahari aja. Kan lo juga lah orang ini madam bertiga bakawan nih kawannya semua saliur sudah ibaratnya tuh CS mana sudah bisti aja kawanan ini bisti CS rupanya malam itu kehabisan sudah modal
kawan nukar sepiring aja lagi makanan soto. Jadi jarnya kita malam ini makan kada kawa beti tiga. Salah satu daripada kita hanyar kawa makan. Kada kawa kati tiganya. Cuman syaratnya boleh memakan asal bermimpi bagus. Nah, asal bermimpi bagus. Jadi pada-padanya baudu masing-masing nang bertiga nih supaya mimpi nih kan roh ke aras nih. Ya kan supaya tinggi mimpinya. Jadi siapa nang paling harap mimpi itu nang berhak makan soto tadi nang sapiring tadi. Mayu seikong aja. Guringnya Mbah tu bangun nang seikong berkisah aku jernya bermimpi berjalanan mulai Makkah Masjidil Haram ke Palestina Masjidil Aqsa. Oh, Isra nih. Isra ya kalau lah. Jernang seikong bah belum harat unda. Malam tadi berjalanan kada sampai ke Masjidil Aqsa aja, unda naik ke langit sampai ke aras tahu lah nyawa. Berdapat Tuhan aja lagi kada aja nya. Ha, meerat parak nih. Berdapat Tuhan aja lagi kada. Ya kalau lah. Takon nih yang ketiga ikampang mimpi apa malam tadi? Aku jar kada taguring kam aja. Jadi malam tadi karena ngalih guring parut pade aku makannya soto nang sepiring jadi. Ya Rasulullah. Jadi nang kawan tak kalah berdua bungol aja kawan Jawa ini. Kan berarti untung nang jaga juga lah. Untung nang jaga juga, untung nang parak juga. Kaja jauhan jadi nang kawan ikam tang kajauhan juga ke Palestina situ. Nang seikong ke langit ke apa nang mengiyau aja. Kan bujur juga. Jadi nang untung tuh orang parak, orang jauh pun ngalih. Mudahan kita parak lawan Nabi ya Allah. Luar biasa lah. Dan disertakan akan dia pahala bagi orang itu berbuat sembahyang semalam-malam. Maksudnya semalaman hingga bangun daripada tidur itu. Maka apabila engkau bangun daripada tidur itu, maka perbuat olehmu akan perbuatan yang telah engkau ketahui dahulu itu dan kekalkan istiqomahkan olehmu atas kelakuan itu selama ada umurmu. Nah, orang bahari ma'amalakan bidayatul hidayah yang diterjemahkan kepada kitab Hidayatus Salikin, dijadikan Tuhan menjadi kekasih Allah, jadi wali. Karena mereka punya amalan yang terjadwal. Bangun guring jadwalnya ini itu sampai ke zuhur ada pulang jadwalnya, sampai ke asar, sampai ke maghrib, sampai ke isya ada jadwal, sampai hendak guring. Itu aja hari-hari yang mereka amalkan sampai mereka meninggal dunia, dijadikan mereka kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, amalan udah naik begamat kita ya kan kau mengamalkan yang sudah kita pelajari mulai awal semalam. Dan ketahui olehmu wahai orang yang menjalani jalan akhirat bahwa sehari semalam itu 24 saat, 24 jam. Maka jangan engkau tidur di dalam sehari semalam itu lebih daripada 8 saat, 8 jam. Maka memadalah akan dikau jika engkau hidup 60 tahun bahwa hilang umurmu itu 20 tahun di dalam tidur, yaitu hilang 1/3 umurmu. Jadi bila kita guring normal 8 jam, maka sudah membuang umur kita 1/3. Seandainya kita dihidupkan umur panjang sampai 60, berarti 20 tahun guring. Karena 1/3 kita gunakan untuk guring, apalagi lebih pada 8 jam kebanyakan guring. Bila kebanyakan guring itu jar orang bahari karena penyakit kambing-kambing biri-biri. Jadi kambing-kambing ya Allah, bangkak betis ya kah, mata rampit kasihan, anu pipi bina bangkak ada bagus ya Allah. Kebanyakan guring, kurang guring kada juga ya kalau anu khairul umur ausatuha. Nah 8 jam guring. Ya kah? Kan itu amalan orang tah. Artinya sama ini bahwa dalam sehari semalam itu kita kadang menghitung umur nang 60 tahun karena mau menghitung 60 tahun ya kah? Anu hayalan kita beribadat tuh terasa lapah. Hitunglah nang sehari semalam aja 24 jam, siapa kita kau menyisihkan waktu gesen beramal. Itu jadi istiqomah karena hari-hari minimal 8 jam. 8 jam kita guring untuk akhirat, 8 jam kita begawi untuk akhirat, 8 jam kesan beribadat akhirat. Jadi kadada dalam sehari semalaman itu kada akhirat. Akhirat aja nang kita kejar ya kah? Bahkan kalau perlu bila begawi itu 8 jam, beribadat tuh 8 jam juga.
dibalas maksudnya. Ya kah? Ya paling kada kita tutupilah kekurangan-kekurangan kita itu dengan suka menuntut ilmu. Karena dengan menuntut ilmu itulah barangkali kekurangan-kekurangan kita dalam beramal itu tertutupi. Nah, ya kah? Kalau kita melihat sejarah-sejarah orang bahari, hari Jumat aja orang bahari itu malapas kagawi. Kenapa jadi malapas kagawi? Hendak khusus beribadat hari Jumat. Seandainya begawi juga kada lawas jam 9, jam 10 stop sudah. Nah, ulun guru aja ngalih langganan hari Jumat banyak. Padahal bahwa hari Jumat langganan ya kah lawan langganan nih undah kada buka tak. Kenapa jadi kada buka undah mau khutbah tuh. Iya kadang alih kada ya kalau barang ai mau khutbah apa kan. Ya kan. Nah, itu orang bahari itu karena anu sayyidul ayyam anna yaumal jumu'ati sayyidul ayyam wa idul muslimin. Nah, ya kalau bahkan Sayyidina Ali ujar Sidin, hari Jumat itu bagus makanan dilebihi pada hari biasa karena memuliakan hari Jumat. Hari-hari misalnya makan iwak karing, hari Jumat barang daging. Nah, sama itu diubah. Jaka ibarat pondokan tuh biasanya hari-hari tuh hintalo iwak karing bemi, hintalo iwak karing bemi. Hari Jumat nukar Kentucky. Nah, ya kah dinyamani pada hari Jumat. Kenapa gerang? Memuliakan hari Jumat. Lebih-lebih hari Jumat itu dalam 24 jam di situ ada waktu nang Tuhan mengabulkan doa. Ulama yang kasyaf Sidin rancak menamui ujar Sidin antara dua ajan ya kalau ajan lawan khomat tuh antara situ. Ada lagi yang memadahkan antara dua khutbah. Pas si Hatib tuh duduk di situ banyak berdoa. Nang Bilal membaca Allahumma salli wa sallim ya kah banyak berdoa di situ. Nah, cuman bulan Rajab di akhir kena ya kah tempulu ingat aja pang nih. Akhir Jumat bulan Rajab barang siapa membaca Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah 35 kali ketika ya kah anu di antara dua khutbah ketika Hatib sudah naik mimbar. Ya kita ambil ketika Sidin duduk antara dua khutbah Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah 35 kali maka orang itu rezekinya kada putus setahunan. Nah ya kah amun almarhum Abah Ulun bahari malajari saben Jumahat piye baca aja Sidin sama lawan guru Samsuri Golib almarhum dan dapat rahmat dikubur Sidin berdua ya kah baca saben Jumahat Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Ahmadur Rasulullah jangan maayak Ahmadur Rasulullah jangan maayak sama itu ada sampat laju aja Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah. Kenapa jadi ada fadilat di bulan Rajab akhir itu karena menurut sejarah ada riwayat mengatakan sulbi nurnya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpindah dari sulbinya Abdullah abah Nabi ke sulbinya ke rahimnya Aminah mama Nabi. Coba hitung Rajab, ya kah? Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul 9 bulan lahir Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kau manggawi. Nah, ya kah nih 2 minggu kalau lagi lah Rajab lah habis. Nah, kemudian karena sambungannya faidatun nafisatun. Kita membahas tentang masalah sembahyang tasbih dan fadilatnya. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat dan ada manfaatnya. Mudahan istiqomah, mudah-mudahan kita dimantikan dalam keadaan husnul khatimah dan membawa iman dan ma'rifat yang sempurna. Amin, amin ya rabbal alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha.